Амар сайн, хүндэтэ шагнагшад! Домог түүхэтэ Догой нютагайнгаа уран үгын эзэн, уран зохёолшо Даширабдан Батожабайн түрэһөөр 100 жэлэй ойдо зорюулагдаһан уншалгада хабаадан, «Уулын бүргэдүүд» романайнь нэгэдэхи бүлэгһөө хэһэг Галина Дугаржапова уншана. Үнгэ бүриин сэсэгүүдээр шэмэгдэһэн үргэн ехэ талмайн дундуур Бата-Наваа алхална. Долгилон һэбшээлэн байгаа агаарынь арюухан хоншоо хангалынь хэды һайхан бэ. Уулада ургаһан арса жодоогой тэрэнгиин үнэр ямар байлтайб. Бата-Наваа энэ агаараар мүнөө амилна бэшэ, харин мэл уужа, гудамхижа ябана бшуу. Тиигэжэ холо ябаһанаа ойлгоншьегүй, Алтарганын адуужа ябаһан хонид дээрэ ерэбэ. Теэд хонишон басаган харагданагүй. Гансал бэлшэжэ ябаһан хонид талмайе бүрхээнэ. Иишэ тиишээ хараашалһанай һүүлээр Алтарганын адуужа ябаһан хонидые тосхон тээшэ туужа эхилбэ. Хүнэй гоё һайхан дэгэл үмдэжэ, үсэгэлдэрэй нааданда ошоһон Алтаргана мүнөө халааһан дэгэлээ үмдэһэн дээрэһээ Бата-Навааһаа эшэжэ, боролжо руу хоргодошоһон байба. Хонидыемни тосхон ябаашахань гэжэ айһан Алтаргана харайжа бодоод: «Орхииш, хонидыемни хайшань туубаш?» — гэжэ ооголбо. Хонишоной иигэжэ бэеэ мэдүүлхые ойлгожо, зорёон хонидыень тууһан Бата-Наваа энеэбхилэн Алтарганада дүтэлэн ерэбэ. Үсэгэлдэрэй үдэшын нааданһаа, мүн энэ уулзалгаһаа хоёр залуу танилсаад, үдэр ерэхэ бүхэндэ бэе бэедээ дүтын нүхэд болохоһоо гадна гал түмэрөөр һалгаахын аргагүйгөөр улаан зүрхөөрөө гагнагдажа, бэе бэедээ дурлалсашоо бэлэй. Адлихан эрхэтэй хоёр барлагууд жаргалтан һууха саг хэзээ нэгэтэ ерэхэ гээшэб гүгэлдэжэ, хоёр дулаахан гасарнуудаа ниилүүлэн, огторгой өөдэ харан, бурхан тэнгэри бии юм һаа, юундэ хүн түрэлтэниие адлихан эрхэтэй байлгангүй, нэгыень амаараа гаратарынь баяжуулаад, нүгөөдыень хооһон барлаг болгоноб гэлдэн удаан дуугай һуугаад һэн. Иигэжэ аяар Баргажанһаа эхи абажа, инаг дуранай хүсөөр айл болоһон Бата-Наваа Алтаргана хоёрые хоёр талын түрэлхидынь өөгшөөн дэбжээ бэлэй. Галзуу омогойхид үншэн ганса басагандаа заһал хубсаһа хамтаараа бүтээжэ үгөөһэн. Шоно угайхид айлшан хүбүүндээ мүн лэ бэлэг сэлэг үгэжэ, тэдэ хоёрые Байгалай эрье хүрэтэр үдэшөө бэлэй. Эгээл энэ үнгэрһэн саг, инаг дуран Бата-Наваагаа шэбшэжэ ябаһан Алтарганын нюдэндэ гансал Бата-Наваань харагдана шэнги. Гансал Бата-Наваань тэрэнэй зүрхэн соо ябана.